Morning teenager ndiye weekend kukwenera kukhala nkhani ya Oscar Pistorius koma yatalika ndi alendo yosagwira ndi weekend yake ndi yaitali ndi holiday kumene ndili holiday yotha mpaka mawa Monday ndi zimene zitachitike ningonena nkhani ya Oscar tipitirize mawa. Iyi ndi nkhani ya Arnold Schwarzenegger, scandal ya Arnold Schwarzenegger. Swazi wake yemwe kumuzi wa actor obeba ochukayo bodybuilder ndi sinkhani yaitali koma tatengani chakumwa tichetse. Arnold anabadwa mu chaka cha 1947 pa 30 July ndipo pakali pano ali nzaka 76. Anabadwa mu dziko la Austria mene amafotokozera muno wakeyo kunalibe zambiri zochitika koma fachota nkakonda kuona mamagazini ama bodybuilder azibambo aja ama muscles ya chani. Iye anayamba kusilira kupanga zimenezo ndi nayenso anayamba kumapanga zomwezo. Anayambira ku Austria ko ankafuna kuti akalowe mu mpikisano wa Mr Universe, ma bodybuilders amphamvu kwambiri zanthu za muscles izi ndi analimbikira mpaka anapeza kuti chifukwa choti zimayenda anasamuka anapita ku America kumene amalimbikira kwambiri kumene zimabeba kwambiri za ma competition izo ndi anapezeka kuti atapita kumene kuja anayamba kumatchuka zimamuyendera. Anawina Mr Universe ali ndi zaka 20 kenako anawina title ya Mr Olympia ka 7 ine ndikambiri anthu amanena kuti ndi one of the greatest Olympians of all time ndi munthu onena kuti record yake ndi yapamwamba kwambiri. Ndi mpikisano ngati wa Universe zimakusintha zimakupangisa unena kuti uyambe kupeza mwayi kwambiri mwayi yosiyanasiyana. Chimozimozi anthu amene azimayi amene amawina Miss Universe, Miss World amapezeka kuti zitseko zambiri zimatseguka amapeza mwayi acting chani zinzosiyanasiyana zonena kuti sakanatha kutani kupanga chipanda kupanga zimenezozo. Ndi nayenso zinthu zinayenda chifukwa choti anayamba kumamuyika mmafilimu. Mafilimu oyambirira aja kukira ma 1980s mafilimu ngati achina Conan the Barbarian, mafilimu ngati achina Conan the Barbarian, achina Red Sonja, mafilimu ngati achina Running Man zinayamba pang'ono choncho koma anapezeka kuti mu nthawi imene yoyo zimayenda ndi anthuso amamukonda pafupifupi dziko lonse. Swazi aliyese akudziwanso Swazi ndi anakumana ndi mzimayi uyu ndi mtsikana uyu dzinake Maria Shriver ndi journalist Maria Shriver oti ndotchuka kwambiri ku USA ndi dzibale zache na President John F Kennedy amene anaphedwa kalekale uja. Ndi banja la anthu olemera kwambiri lotchuka lochita bwino kwambiri lonena kuti kungokwatira ku banjako zinthuso ziyendanso kwambiriso. Ndi anapeza kuti anayamba naye chibwezi Maria uja ngakhale Arnold amatchuka apa ndi apa amatchuka ndi zibwezi kwambiri. Nthawi yomwe amapanga chibwezi ndi Mariayo anali kale ndi zibwezi tingapo tambirimbiri koma anapeza kuti anakwatirana naye Maria Shriver. Anakwatirana mu 1986 ndi banja lonena kuti fachoti mkazi yonse anali otchuka ochita bwino kwambiri wa banja lolemera. Anapezeka kuti nayenso anali kale kuti zimamuyendera Arnoldiyo komano zinamsinthirano kwambiri mwazizo kuti penanso kakukwatira kucha kochita bwino kwambiri nawenso umasinthika umakhala no pamwamba kuposa pamene unali ndi anakhala ngati wafikapo nkupezeka kuti ngakhala anakwatana ndi Mariayo amatchuka benditi zibwezi apa ndi apo amakhala ku nyumba kwawo anaberekerana ana angapo. Kenako anapezeka kuti analemba mzimayi wina wantchito oti azithandiza kulera ana kusamalira ku nyumbako dzina lake Mildred Benner. Mildred anali wokwatiwa ndipo amakhala bwinobwino ku nyumbako. Anali munthu uchonena kuti wantchito onena kuti amamudalira chilichonse ku nyumbako oti anakhala naye zaka zambiri analera ana ambirimbiri pakhomopo. Ndi Arnold amatchukabe apa ndi apo kuti alinka chibwezi apo koma zambiri Maria amangozigwirira kumapitiriza basi mumakhala banja lawo kufikira Arnold anapezeka kuti anasankhidwa ngati mukukumbukira anazasanduka governor wa ku California. Maria anali pambali pakepo kumpanga support chani ndi anali ndi ana atatu. Kenako anali ndi mimba ya number 4 Maria ya mwana wa number 4 koma zinapezeka kuti nayenso Mildred wantchito uchaso nayenso ndi mimba nthawi yomweyo. Anthu tiberekera pafupi nthawi imodzi. Anawo anabadwa chaka chimodzi mwana wa Maria ndi mwana wa Mildred. Mildred analankhumagwira ntchito ku nyumba
kwa Arnold kuja zabwinobwino basa anabereka ana basa ma activities ena kaya za kuchalichi ma christening midalitso chani amamuyitana chifukwa choti anayamba kukhala ngati wachibale anakhala naye zaka zambiri kwambiri Mildred uja basa amabweresanso mwana wake uja basa aziseweraso ndi ana Arnold Schwarzenegger uja zabwinobwino ndipo Maria amamukonda eti kuti wantchito odalirika sizophweka kupeza munthu wantchito onena kuti kumamudalira ngokhala naye zaka chifukwa penanso Maria amapezeka kuti amachoka ntchito yake za journalism yakeyo amatha kuchokapo kakhala ku ntchito 1 week abwera kaya chokapo akakhala 2 weeks abwera koma zonse pakhomo Mildred amatani amasamala ndi anapezeka kuti padatha nthawi chamu 2011 Maria anasintha zochitika anayamba kumakhala okhumudwa eti atu amakhala okwiya mpakana Arnold kuyamba kumadabwa kuti kodi Maria mukumakwiya chani mpakana anthu anapeza kuti anapita kwa counselor aiti therapist kuna kuti aone kuti chikuvuta mbanja monchani fwa amayiwo aumakhala okwiya ndi anayamba mapita kuma session ya marriage counseling kenako ku session ina counselor ananena kuti Maria ali ndi zoti akuyankhuleni ali ndi funso loti akufunseni Arnold nde Arnold ananena kuti okay mukhoza unditani mukhoza undifunsa ne Maria uja anafunsa ananena kuti ine ndifuna mundiuze chilungamo mwana wa Mildred bambo yake ndi ndani ndi iweyo kumfunsa Arnold Schwarzenegger akuti Arnold anatutumuka nalo funsolo koma anavomera kuti bambo yake ndi ineyo nkupempha chikhululukiro mwanayo wa Mildred wantchito uja mwanayo dzina lake Joseph ndi chimene anadziwira Maria nchonena kuti pa ana onse amene ali nawo palibe amene amafanana ndi Schwarzenegger amene amafananira ndi mwana wa Mildred. Mwana wa Mildred anachita kumtenga ndendende nkhope iyi mafupa bone structure ya nkhope iyi chimozimozi ndi Arnold Schwarzenegger. Ne mwana uja Joseph anabadwa nkumakhala ndi mayi yake koma ifo yora amabwera ku nyumbako chani kuzasewera ndi ana enawo mene amakula amaoneka ngati Schwarzenegger. Anthu nkuyamba kudabwa anthu nkuyamba manong'ono kuti kodi mwanayu pana onse amafanana ndi Schwarzenegger nduyuyu mpakana ndi Maria yemwe nkuyamba kuona kuti mwanayu tu mpamenero anafika kuti anipofusa eni mina mazafusa amadabwa inali 20 analali ndi zaka 10 mwanayu kenako inali 2011 mkazi ananena kuti Maria ananena kuti zambiri ndi mango yang'ana kumbali izi zokha sindingakhululuke. Mildred munthu oti ndakhala naye zaka zonsezi munthu oti ndimamudalira ndimamukonda kumasamala ana anga kutero kuti ndikachoka kupita ntchito mumapanga zanu ndi Schwarzenegger ananena kuti ikanali kamodzi kokha sijanjani nkukapezeka kuti Mildred nkhani itatuluka iwo ali aonama sikanali kamodzi olo ndimati ndikamakonza nyumba ndikamayala pa bedi ndimati ndikuyala bedi langa chifukwa mmene unali nyumba mwanga akangochoka Maria ine ndende amene ndimakhala mkazi wake wa Schwarzenegger. Ndi Schwarzenegger zinamuyipira kwa basi kuti nawonso a Mildred iso akayankhulaso zonsezo anasiya kuyankhula naye Mildred kuchokera nthawi imeneyi. Ndizonena kuti Maria anakana kubwerera anakana kusintha maganizo. Anthu ena anali ndi family yabwinobwino ana zabwinobwino anasokoneza china chilichonse mpaka anapanga file for divorce. Divorce yawo inali final mu chaka cha 2021. Koti linagamula kuti hafu ya chuma chonse cha Arnold Schwarzenegger chipita kwa mkazi wakeyo ndi anatani anampasadi hafu ya chumacho amakhala yekha kuti Schwarzenegger amanena kuti biggest regret yake pamoyo wake ndi kuononga banja lake chifukwa iye ndi mkazi wake sanayambane china chilichonse anangopanga zawo pusa nkupezeka kuti watani wakabereka mwanayo amamusamala amagwirizana naye amamukonda ndi wankulu panopo nayenso anayamba amapanga za bodybuilding izo chabe kuti ana ankazi wake Maria amakana kupanga nayo bale samamuyankhula samamukonda alibe naye ntchito anayesera kuti adzikhala ngati pachibale koma anayenawo amakana ndi zimakhala kuti zimamuvuta Schwarzenegger kuti apanga bwanji pamenepo koma basi nangatani koma poyankhula sabi samanena kuti chilichonse ndapanga bwinobwino ndalimbikira moyo wanga kufika panopo ndakalamba nkupeza kuti naunonga chani naunonga ma chances anga nasokoneza family yanga panopo anapeza bwenzi lina chani koma nkhale ali bwenzi lina amanena kuti chinthu chimene naunonga pa moyo wanga ninasokoneza
ndi banja langa chifukwa choti ndinapanga zinthu zachabechabe. Mildredwo basi kamakhala kuti amapangaso zawo koma Schwarzenegger samamuyankhulanso. Imeneyo ndi scandal yomwe inatchuka kwa basi ya Arnold Schwarzenegger penanso kuposanso mafilimu ake. Zikomo kwambiri. I'll be back.